الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба йижарий массарна. Вайн ма-хаъара, Мухьаррам бутт бу вай шена чохь долуш болу бутт, хӀара Мухьаррам бутт, тӀаккха Дала шар чохь болуш болчу 12 батта юкъера къастийна болуш болу хьурум биъ бутт. Оцу биъ баттах цхьа бутт бу хӀара Мухьаррам бутт, бусалба нехан керла шо долуш хьалхара болуш болу бутт бу хӀара бутт. Иштта хӀара бутт тӀаккха хьурум беттанаш хиларал совнаха, хӀокху чохь тӀаккха марха кхабар иза деза долуш болу бутт бу хӀара. Къаьсттина марханаш дукха кхабар деза долуш болу бутт бу хӀара. ТӀаккха оха бутт чохь тӀаккха догӀуш долуш долу, 10-гӀа долуш долу де, и де марха кхабар, иза тӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьокъехь тӀаккха дуьззина хьадеана къамел долуш болуш болу бутт бу хӀара. ТӀаккха дуьххьара дӀа оха бутт чохь марханаш кхабар деза хилар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьихь долуш долчу хьадисехь аьлла: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم». Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа деза долуш долу марханаш, яъни ахьа шена чохь марха кхабар деза долуш долу денош, беза болуш болу беттанаш, шена чохь ахь кхаьбна долуш долу марха, тӀаккха мелехь, йолехь, лакхара, сийлахь деза долуш долу денош, беттанашха бутт Мухьаррам бутт бу хьуна аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа шена чохь марха кхабар деза долуш. ТӀаккха фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза долуш долу ламаз, буьйсанна юккъехь деш хила долуш долу, тӀаккха тахӀаджуд ламаз я къиямул-лайл долуш долу ламаз, миллагӀа делахь а, оцу буьйсанна ахь деш долу ламаз, иза деза ламаз ду хьуна аьлла. Иштта, тӀаккха оха бутт чохь марха кхабар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам Ахьмада далийна хьадис ду иза. Оцу хьадисехь аьлла: «إن كنت صائما بعد شهر رمضان فصم المحرم». Нагахь санна хьо Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа марха кхабар хьо дезаш валахь, хьо марханаш кхобур долуш валахь, Мухьаррам баттахь марха кхабалахь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, хӀокху Мухьаррам бутт чохь догӀуш 10-гӀа долуш долу де ду, вайна Ӏашура аьлла, оцу цӀарца девзаш де ду иза. И Ӏашура бохуш дерг 10-гӀа бохуш долу маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха и де марха кхабар, иза дезачу суннатех суннат ду иза. Вайн ма-хаъара, деха дийцар ду цуьнан хьадогӀуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара Мадинате хьавеанчу хенахь, оцу Мадинатехь долуш долу жуьгтийн охӀлано и Ӏашура дийнахь марха кхобуш тӀаккха гира аьлла-кх элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хеттира оцу жуьгтийн охӀлунга, цара марха кхобуш, шена Ӏашура дийнахь марха кхобуш дайчи: «ما هذا اليوم الذي تصومونه؟» Аша кхобуш долуш долу хӀара де, хӀара кхабар бахьана хӀун ду, хӀара стенна кхобуш ду, хӀун де ду аша кхобуш дерг аьлла, хаттар дира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И хаттар шайга дичи, тӀаккха оцу жуьгташа элира боху: «هذا يوم عظيم». ХӀара деза де ду хӀара, сийлахь де ду хӀара аьлла. Кхечу риваятехь: «هذا يوم صالح», аьлла, хӀара тӀаккха чӀогӀа дика де ду хӀара аьлла-кх цара. ХӀара деза де ду хӀара, сийлахь де ду аьлла. ХӀунда ду иза деза де, хӀунда ду иза сийлахь де аьлчи, АллахӀ Дала Муса-пайхамар а, Ӏалайхиссаламу Ӏала набийина, тӀаккха Муса-пайхамарца ийман диллина хила болуш болу бусалба нехан тоба а, ФирӀавнах а, цуьнан эскарах а, цуьнан балех Дала хьалха даьккхина долуш долу де ду хӀара. Муса-пайхамара цу денна шукр деш АллахӀ Далла, ша шеца болуш болу шен къовм а, Дала оцу ФирӀавна, цуьнан эскарх шаьш хьалха дахарна, Далла шукр деш, хам беш, Муса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхобуш вара хӀара де, цундела оха а кхобуш ду хӀара элира. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьргара шена и хабар, и къамел шена хьахезчи, тӀаккха: «فنحن أحق وأولى بموسى منكم», аьлла-кх Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Тхо-м тӀех хьакъ ду шул а, Мусаца а, Муса-пайхамарца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, йина йолуш йолу Ӏамал ярца а, аьлла элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. «فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делера салам-маршалла хуьлда, Делан элчано кхаба а кхаьбира и де. «وأمر أصحابه», шен асхьабашка Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амру а дира элира-кх, и де марха кхаба аьлла. ай Ӏашура ди марха кхаба аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цул тӀаьхьа: нагахь санна тӀедогӀуш долуш долчу шаре ша волахь, لأصومن التاسع, иссалгӀа долуш долу ди кхобур ма ду ша аьлла. ИтталгӀа дерг, иссалгӀа дерг. Цундела Ӏеламнаха аьлла, иссалгӀа, итталгӀа а, цхьайтталгӀа а, кхо и ди кхабар деза суннат ду иза аьлла. Хьала а охьа, тӀаккха кхин шен кхабалур долуш вацахь, я цхьа марха бен ша кхобур долуш вацахь, Ӏашура ди, итталгӀа долуш долу ди, иза хьала а охьа кхабар, иза деза ди ду. Иза сийлахь ду. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнга хаьттина, оцу Ӏашура дийнахь марха кхабарх, цунна хир болуш болу мел хӀун бу, мел ял хир ю и марха кхаьбна волчун аьлла, хаьттича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха: يكفر السنة الماضية, дӀадахана долуш долчу шеран кегийчу къиношна Дала гечдийр ду, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏашура дийнахь марха кхаьбна волуш волчу стагана. Цундела, тӀаккха и Ӏашура ди ду вайна хьан тӀедогӀуш долуш долу ди. И ди марха кхабар оцу дийнахь, тӀаккха окху буьззина болуш болу бутт чохь а, Деле тоба дар а, гечдар дехар а, тӀаккха деза долуш долу, сийлахь долуш долу денош ду хӀара денош. ТӀаккха дӀадахана хилла долу